Mae Gwasanaeth Ambulans Cymru wedi gwneud newidiadau pellach i'r ffordd y mae'n delio ag alwadau 999. Mae'r 3 chategori newydd a fydd yn disodli'r categorïau oren a gwyrdd presennol ac yn adeiladu ar y categorïau porffor a taliad a choch ar gyfwng a gyflwynwyd eisoes ym mis Gorffennaf ar gyfer y galwadau sy'n peryglu bywyd fwyaf, wedi'u cynllunio i wella gofal i gleifion a sicrhau ei bod yn cael yr ymateb cywir ar gyfer eu hanghenion. O'r ail o Ragfyr, bydd galwadau'n cael eu trefnu'n 5 categori. Porffor a taliad, ar gyfer cleifion sy'n cael ataliad y galon neu ataliad anadlol sydd angen ambulans ar unwaith. Coch ar gyfwng, ar gyfer cleifion sydd mewn perygl uchel o ddioddef ataliad y galon neu ataliad anadlol fel rhywun sy'n tagu ac sydd hefyd angen cymorth ar unwaith. Oren, nawr, ar gyfer cyflyrau difrifol lle mae angen asesiad clinigol wyneb yn wyneb, profion a throsglwyddo i'r ysbyty neu ofal arbenigol, fel rhywun gydag amheuaeth o stroc. Melyn yn fuan. Ar gyfer cleifion sydd angen asesiad mwy trylwyr dros y ffôn neu wyneb yn wyneb cyn i ni benderfynu sut i'w trin, fel pobl â phoen yn yr abdomen. Gallai bobl hyn aros gartref neu efallai y byddwn yn trefnu cludiant i glinig neu i'r ysbyty. A gwyrdd, wedi'i gynllunio, ar gyfer galwadau llai brys, fel rhywun sydd â haint ar y frest. Fel arfer, gellir trin y cleifion hyn yn ddiogel gartref gyda'r gofal cywir gan wasanaethau lleol. O dan y dull newydd, mae sgrinio clinigol cyflym gan barafeddygon a nyrsys yn yr ystafell rheoli hefyd yn helpu i nodi cyflyrau sy'n sensitif o ran amser yn gyflymach mwyn darparu gwasanaeth mwy diogel a gwella canlyniadau i gleifion. Mae'r ffordd y mae Llywodraeth Cymru yn mesur ein perfformiad yn newid hefyd, fel rhan o ffocws parhaus ar ansawdd y gofal rydym yn ei ddarparu, yn hytrach na'r amser mae'n ei gymryd i ni gyrraedd. Y mesur allweddol ar gyfer galwadau porffor yw canran y cleifion ataliad y galon sy'n cael eu hadfywio'n llwyddiannus wrth gyrraedd yr ysbyty, sy'n cynrychioli ein hechelgais ehangach i wella cyfraddau goroesi ataliad y galon yng Nghymru. Mae pob eiliad yn cyfrif mewn ataliad y galon a bydd ymyrraeth gynnar yn aml gan wyliwr yn rhoi'r cyfle gorau posibl i berson oroesi. Helpwch ni i wella cyfraddau goroesi ataliad y galon yng Nghymru. Dysgwch CPR. Cofrestrwch eich diffibriliwr. Stand clear. Dewch yn un o'n gwirfoddolwyr neu cofrestrwch i fod yn ymatebwr Good Sam. Ewch i'n gwefan i gael rhagor o wybodaeth.